laini fi hinin wa yajri al khulfu ay al khilafu hinan fa'rif. Dan mereka para ulama fuqaha, mereka jazamu menetapkan dengan memantapkan, memastikan dengan salah satu daripada dua asal nang al-muta'aridain, nang saling bertabrakan tapi sama-sama maju mata itu muta'arid namanya. Nah, kalau saling menggugurkan itu kada ta'arud ngarannya lah, tasakut ina. Tasakut itu satu aja nang kena. Satunya parai, apabila satu kena satunya parai, bila satunya parai satunya kena. Itu tanakut ngarannya. Nah, mutanakid saling membatalkan. Kalau di sini kenapa? Muta'arid lah. Nah, bertentangan tapi kan membatalkan, sama-sama berjalan sekong kahilan kan jadi masalah. Nah, kayak itu. Nah, lalu mereka ulama menjazamkan, memastikan ulama fuqaha dengan salah satu daripada dua asal. Asal nang mana? Salah satu daripada dua asal nang saling bertentangan fi hinin pada satu ketika. Tapi kita bisa memperlakukan ahadul usulain al-khulf, perbedaan pendapat hinan pada satu masa nang lain. Fa'rif, silahkan kenal. Nah, contohnya ya ada nampak kan dengan adanya misal. Jadi di satu ketika asal A lawan asal B saling bertentangan. Lalu di satu ketika, di satu keadaan, situasi dan kondisi itu si A itu dimenangkan mereka. Tapi di kondisi yang lain sama A dan B itu berhual, kondisinya berbeda, si B yang dimenangkan. Ini misalnya manawa, siapa seseorang yang berniat, wasyakka dan orang tu ragu-ragu. Hal kanat niyatuhu qabla al-fajri aw ba'dah lam yasihha shaumuhu. Orang yang berniat berpuasa, berniat ya oke lah, berniat sudah nawaitu shauma gadin. Namun yang ia ragukan itu hal kanat niyatuhu qabla al-fajri aw ba'da al-fajr. Apakah niatnya itu sebelum fajar, sebelum subuh atau setelah subuh, setelah subuh. Di situ ragu-ragunya. Nah, naknya yakini berniat, cuman posisi ma'andak niatnya itu tabila imbah fajar, sebelum fajar. Ini puasa wajib di sini, karena puasa wajib itu wajib niatnya tabiat memalamkan niat. Nah, lalu kalau memalamkan niat itu sudah pasti sebelum subuh lah, qabla al-fajri, fajri sadiq atau subuh. Nah, teruslah. Nah, lalu ini ragu-ragu, aku tadi belum ajan subuh atau setelah ajan subuh aja nang aku berniat tadi. Nah, kayak apa hukum? Lam yasih as-saumuhu, kada sah puasanya. Alasannya li'annal asla adamun niyati qabla al-fajri. Karena mengambil patokan asal yaitu ketiadaan meletakkan niat sebelum fajar. Ini niatnya yakin. Kalau masalah niat yakin, itu kan dia masalah, ya kan? Yakin, cuma yang keraguan-raguan itu sebelum atau sesudah. Nah, itu nang asalnya itu kada berniat sebelum fajar, makanya didaguakan sebelum fajar kah sebelum subuh sudah. Nah, itu satu sisi. Tapi qala Nawawi wa yahtamil maju annahu yasih, itu mungkin saja didatangkan orang tua puasanya sah. Kenapa? Li anal asla baqalail, karena memandang asal malam masih tetap di dua asal di sini. Asal nang pertama kan masih malam baru mendatang subuh. Asal nang kedua, asal nang grup A, asal nang grup B nya sebelum fajar lawan imbah fajar gitu. Jadi nang asalnya mana? Sebelum atau sesudah fajar? Sebelum fajar. Kalau nya tadi malam atau siang berarti malam. Nah, entah. Jadi kalau nya memandang ikam nang keraguan orang itu niat sebelum sesudah fajar, berarti ambil asal yaitu belum
Ada mu niat qabla ikat, sudah berniatkah sebelum atau sebajar? Sudah berniat belum? Sudah berniat atau belum sebelum fajar? Jawabannya belum niat sebelum fajar, kasih tau. Tapi kalau memandang asal yang kedua, itu mungkin aja inya itu sah puasanya karena asal baqaul lail, masih niatkin puasa berniat, cuman baqaul lailnya masih sampai. Nah, wajiril khuluf, dan terjadilah perbedaan di sini hinan pada satu ketika yang lain. Fa'rib hadza mamarra imam amsalatih. Nah, kenal aja sih. Nah, jadi berniatlah, malah parahnya perut harumnya. Nah, jadi seseorang itu berniat kalau ini masalah ini puasa wajib, ingatkan wajib, tapi itu kalau kamu puasa sunat kada mau jadi puasa di huwalakan ini. Bahwa bahwa bang muha, iya, aku puasa sunat, mau dok ini, orang kalah abut berdebat. Sekali puasa sunat, itu kok boleh zawal. Nah, tapi kalau puasa wajib, itu wajib qablal fajri shadiq, sebelum terbit fajar, itu fajar subuh. Nah, sekarang pertanyaannya, masalah imsak. Nah, imsak di situ memang kalau kita berpatokan ke kitab, berpatokan ke kitab, ketika Rasulullah Rasulullah pernah berkata kepada Aisyah, ujar Rasulullah, makanlah ikam ketika hendak puasa, makanlah kalian ikam wahai Aisyah, sehingga artinya besatop ampih makan sehingga timbul terdengar suara azan Ibnu Ummi Maktum. Artinya silakan makan aja kecuali sampai subuh, sampai azan, besatop di situ kada boleh makan. Berarti di situ menunjukkan apa? Fajar sah. Fa innahu jar Aisyah, karena itu si Ibnu Ummi Maktum la ya'zan, ia kada azan kecuali bahwa itu adalah fajar shadiq. Nah, berarti jelas poinnya tuh fajar shadiq, bukan azan subuhnya. Karena azan subuh itu bisa jam 7 pagi, ya kan? Bagi orang Melandau lah, mengkodoknya bisa lah. Nah, jadi kan di situ azan subuhnya dijelaskan karena ini ada azan kecuali itu adalah terbit fajar shadiq. Nah, berarti jelas waktu imsak bertahan tuh dia fajar shadiq, ya, azan subuh. Masalahnya siapa menjamin azan subuh di negara ini bahwa itu fajar shadiq? Nah, ya lah, siapa menjamin? Jadi seputar puni ini. Soalnya aku tuh kan ayah Hamran dulu, ayah Haji Muhammad Nur. Sidin kada memberiakan sampai azan subuh itu dia. Di sidin sabelum. Ya waktu imsaknya tuh bang, imsak tuh sudah sampai sudah. Nggak bahasa Arab ya, imsak artinya apa? Bertahan. Nah, cuman di kitab-kitab tuh azan subuh. Di telepon Yon juga ya baik kan. Mau imsak tuh azan subuh kan? Belum azan subuh baik, karena fajar shadiqnya. Nah, fajar kajib itu terhitung 50 ayat ini. Oke, sudah kayak itu sudah. Nah, sekalinya semalam aku berdiskusi lah di live streaming. Sekalinya fajar shadiq itu matanya kada kau dihitung dinyatakan di Indonesia sebagai azan subuh. Nah, jadi menurut Sidin itulah bahwa di Indonesia ini lah waktu subuh itu diundur 5 menit ke belakang setelah fajar shadiq. Kalau subuh jam 5 berarti fajar shadiqnya berapa? 4:55 itu. Nah, jadi kalau ikan berpatokan sampai azan subuh, azan kada minum lagi. Ini sebelum azan semenit makan, berikan makan di waktu yang sudah wajib bertahan, yaitu sudah fajar shadiq. Nah, itu 5 tahun itu fajar shadiq. Kan di dalam hadis Rasul bertahan ya lah setelah fajar kadzib itu 50 ayat bertahan ke lawas azan subuh. Nah, lalu para ulama menghitung mulai fajar shadiq itu 5 menit berundur. Kenapa fungsinya diundur? Supaya jelas orang itu azan atau sembahyang subuh itu bujur-bujur di waktu subuhnya. Nah, hendak ditetapkan fajar shadiq, kita melihatlah fajar shadiq terus-terusan. Ada melihatlah dek, mau di sini kita kelihatan kan bujum 6-nya aja kelihatan matahari itu. Nah, lalu diundur 5 menit supaya posisi jatuh tahqiq matahari itu sudah masuk azan subuh. Nah, tetapi para pemerintah ulur azan yang 5 menit ke belakang itu mutai, mereka kan ada bertanggung jawab, tanggung jawab. Lo tanggung jawabnya
ditetapkanlah oleh mereka jadwal imsakiyah. Nah, yaitu kan 5 menit sebelum azan subuh, yaitu 10 menit sebelum azan subuh. 5 menit nang karena mau undur waktu beundur, 5 menitnya dikarenakan waktu ihtiyati. Kan ada 50 ayat kemudian Rasul bertahan Rasulullah itu kita kan tahu sahabat. Nah, 5 menit jadi 10 menit cocok aja pemerintah itu menentukan imsak. Nah, kudu sangalih-alih terlepas daripada itu Pak ya, ati Allah wa rasul ulil amri minkum, selesai ya kalau selesai. Taatilah Allah dan Rasulnya dan ulil amar itu jelas majelis ulama, di situ majelis ulama tuh. Jadi jangan menyampaikan di kampung sampai azan subuh lah, jangan hendak, karena azan subuh itu teh. Makanya di luar negeri itu kan ada waktu imsak, ada nang pendaftar oleh raja-raja pemerintah luar negeri itu kan ada waktu imsak Indonesia ya kan, saking apa yuk siaganya nih mereka itu para ulama dan moi majelis ulama itulah menyiapkan diulahkan jadwal waktu imsak. Nya urufiah bang lah sifatnya. Habis. Wa min amsilati ma law adrakal imam fi ruku'ihi wa syakka fil i'timanan. Tapi ada kaulnya lah nang membolehkan sampai tuntung azan biar. Tapi itu kaulnya itu kaulnya kaul sahabi lah, pendapat para sahabat itu kada boleh diamalkan apabila kada muwafaqah lawan ahadu ulama'il madhab, salah satu daripada mazhab 4 kada boleh. Seperti pendapat Hasan Basri, pendapat Ibnu Abbas, pendapat Hasan Ibnu Sirin, pendapat siapa lagi? Sufyan bin Uyainah, Sufyan Tsauri. Itu kan termasuk madhab juga, tapi kada mu'tabar madhabnya. Ada berkesesuaian dengan pendapat nang 4 madhab. Nah, tetapi apabila pendapat ulama-ulama itu sesuai dengan pendapat madhab nang 4 itu, silahkan amalkan, kada jadi masalah. Nah, apabila bertentangan ya sudah tinggalkan. Kenapa? Karena kaidah mereka itu kada mudawan lah. Nah, kada ya Allah. Nung kada apa ini sahabat alim ikam aja alim sahabat ke lalu dintu hak lah. Alim ikam aja alim sahabat ke. Ini Ibnu Abbas kada mudah-mudah alim Abdullah bin Abbasnya iya. Kalau berkesesuaian lawan madhab kada jadi masalah. Nah, karena ulama madhab itu mereka punya kaidah masing-masing nang mana mengambil kuat dan kadanya daripada bertentangan adanya hadis dari segala hadis atau Quran. Nah, tahu mereka nasikh mansuh, tahu nang mana nang kuat nang mana kadanya nang mana dhaif, yalah rawi-rawinya tahu kayak itu. Mereka kada menafikan sahabat, tapi mereka menafikan nang apabila pendapat sahabat nang kada berkesesuaian dengan kaidah. Tapi kalau cocok ya silakan dipakai buannya. Wa min amsilati, setengah misalnya malau adrakal imama fi ruku'ihi wa syakka fil i'timinani ma'ahu fa qaulani asahu ma'adamul idrak. Setengah daripada misalnya nang mana ahadul aslain fi hinin wa yajri khalfu hinan. Seseorang itu sembahyang lalu ia ragu-ragu memperdapati imam takbiratul ihram Allahu Akbar, lalu inya imam itu sudah rukuk imai, lalu inya takbir lagi Allahu Akbar, takbir kapan yang kedua? Rukuk huwi, takbir huwi li rukuk, takbir turun untuk rukuk. Nah, cuman inya ragu wasyakka fil i'timanani mah, ragu apakah inya sempat bertumakninah bersama si imam di dalam rukuknya. Kalau nya sempat tumak ninah berarti pakat adrakar rakaah ya lah. Amunnya kada dapat tumak ninah berarti maka inya tidak dapat rakaat dan inya terhukumkan masbuk nang tertinggal rakaat. Inya masbuk ada dua, ada masbuk tertinggal rakaat, ada masbuk nang kada tertinggal rakaat. Ini masbuk nang tertinggal rakaat wajib menambah rakaat kena sampai nah. Ko halat lah ko istidrat masbuk mang kada tinggal rakaat ya jar kada tinggal rakaat masbuknya masbuk orang yang didahului tapi kada tinggal rakaat, artinya dijamin rakaatnya oleh si imam, dijamin oleh si imam, yaitu masbuk nang memperdapati tumakninah rukuk bersama si imam ketika takbiratul ihram, rukuk sambat makmum imam rukuk juga makmum rukuk kita imbai sekedar subhanallah bangkit
Nah, sampak inya memperdapati rakaat. Adapun masbuk nang kada memperdapati rakaat, itu masbuk nang kada memperdapati tumak ninah bersama imam. Imam, ya kayak Allahu Akbar. Imamnya sudah i'tidal atau imamnya sudah sujud langsung ia turun sujud, atau imamnya rukuknya ketika begitu kita Allahu Akbar turun rukuk, imam naik. Jelas berarti itu imam itu kada memperdapati makmum tadi kada memperdapati rukuk bersama si imam, maka ini tertinggal rakaat, menambah ada rakaat. Nah ini masbuk nang tertinggal rakaat. Nah masalahnya yang kedua di sini yang kedua inya ragu-ragu aku ini sampat kada tumak ninah bersama imam atau kada. Nah faqaulani, maka di situ ada dua kaul asahuhuma, nang paling sah keduanya adamul idrak, kada memperdapati tumak ninah lah, kada memperdapati ninah. Berarti ngapa tertinggal rakaat, berarti khilaful asah sahih, masih bisa diamalkan, yaitu al idrak. Nah, pakat adrak ia memperdapati, jadi bolehlah. Li'an, kenapa kada memperdapati yang paling asal ini? Li'annal asla adamul i'timan ma'al imam, karena kada tumak ninah asal sumbernya itu cuman timbul keraguan sampat kada asal itu dasar dari tumak ninah ya kan. Kita Allahu Akbar datang tuh kada tumak ninah, kada demi imam, cuman dindang diragu-raguakannya itu sampat kada berarti kada sampat. Wa muqabil annahu mudrik li an asbaqal rukuh, karena yang memperdapati itu si imam masih rukukan memandang asal rukuknya, ada nasiku memandang asal tumak ninahnya kayak itu. Jadi apabila dua asal yang saling bertentangan itu bisa diperlakukan bisa kada lah. Nah, bisa diperlakukan ya jadil khuluq fima. Tapi berbeda situasi dan kondisi, berbeda di situasi memandang kepada apa. Kalau memandang kepada tumak ninahnya ada memperdapati, karena asal orang yang sembahyang itu ada tumak ninah, ditumak ninahkan satu. Nah kalau yang kedua ini memperdapati rakaat, kenapa? Karena memandang imam itu masih rukuk. Nah itu asal sebelum i'tidal kan dia rukuk lah. Nah rukuk, jadi memandang pada asal sebelum i'tidal itu rukuk. Faidatun sakata diam musannif anta'arudi aslain, daripada bertentangan dua asal. Nah, mana wa yu'mal bihima, dan dapat diamalkan dengan dua asal itu. Kada membahas musannif lalu dibahas oleh Imam Suyuti. Istilahnya wa ta'arudun wajibaini wa mandubaini wa fadilataini, bertentangan dua nang wajib, dua nang sunat, dua nang fadilah, wa khilafain wa mafsadatain, dua nang khilafiyah dan dua nang saling sama-sama merusak, bertentangan. Nah kayak apa ini bahasnya? Apakah dapat diambil asal satu sisi dan apakah dapat diamalkan dengan kedua asal itu? Lah sama-sama khilaf, asal pertama ini khilaf, asal kedua khilaf, asal kedua ini mafsadah, asal kedua ini mafsadah, asal ini wajib memandang asal kesini wajib, amalkan kedua, apakah bisa? Nah jadi di sini jeden wa min amsilatihi, setengah daripada misal-misalnya al awal mas'alatul hirah, yang mana masalah wajibain ya lah. Yang pertama ta'arud wa wajibain, bertentangan berdua masalah yang wajib. Misal kucing allati akalat najasatan summa gabat, kucing tadi makan anjing, astagfirullah makan anjing, kucing makan najis, perut lapar gini kam, kucing makan najis lah, summa gobat, karena ini masalah di dalam kitab itu kadang-kadang kisahnya anjing gitu, saya anjing. Ini kucing memakan najis, anggap makan tikus, mati tikusnya Pak Yai baru najis, amun kada mati mang tangkam aja ada najis. Ya kalau berdarah ada, ini memakan najisatan nang najis, yaitu seperti tikus nang sudah mati. Nah, tikus itu kan termasuk nang najusa bimautihi, amun nang najusa bimautihi wa hayati, anjing. Berarti tikus memakan anjing, kadang-kadang mungkin ini kalau benar anjing. Nah jadi itu kita anggap di situ najusa bimautihi, seperti tikus atau seperti kodok lah, macam-macam aja gitu lah. Nah, jadi kita tuh memandang asal anjing tadi apa makan, kucing tadi makan najis, berarti mulutnya bernajis.
mutanajis bahasa kita, terkontaminasi dengan darah tikus benajis. Nah, summa gobat, kemudian kucingnya hilang takjil dulunya. Summa walagat fi ma'in dunal qullatain, imbah hilang kucing tadi, datang pulang si kucing ini menjilat itu kucing pada bejana air yang kurang 2 kullah, baskom nang kurang 2 kullah, ember nang kurang 2 kullah, menjilat. Nah ini di sini ada dua kemungkinan. Kalaunya mulut kucing itu suci, menjilat baskom, jelas baskomnya suci. Tapi kalau jelas kucing dari mulutnya najis, menjilat air di baskom, maka airnya mutanajis. Pernyataannya di sini ada kemungkinan. Kemungkinan apa? Kucing ini sempat hilang imbah makan tikus, bukanya ke pinggir sungai yang pulang himai. Kan kita di daerah rawa itu. Nah, apakah yang ada minum ke sungai, mencelup muntungnya atau kada? Nah, di situ terjadi ihtimal. Nah, kayak apa hukum? Pal aslu, maka hukum asal baka ufamihi ala najasah, yaitu menetapkan mulutnya itu kucing atas kenajisan. Asal yang pertama. Wal aslu, asal yang kedua, baqaul ma'ala taharah, tetapnya air itu menjadi suci. Itu asal yang kedua. Lihat, di sini sama-sama wajib lah. Wa yuqasu bihi ma law syakka auradal ma'awi sawbal. Nah, ini masalah kucing. Nah, lalu kayak apa di sini jawabannya? Nah, di sini sama-sama asal, mengambil asal bahwa asal yang pertama mulut kucing tadi karena bekas makan tikus itu najis, lalu mengisap banyu, nah lalu banyu itu tetap najis. Kalau memandang asal yang kedua, memandang airnya, asalnya air itu tetap suci, maka disucikan. Nah, tapi ini pendapat nang kuatnya di situ bahwa air itu tetap suci, betul. Nah, kenapa kadang dihukumkan najis? Dikarenakan di situ ada ihtimal. Ini buka tuh ada ihtimal. Nah, apabila ada kemungkinan sekecil-kecil kemungkinan inya minum air di sungai yang lain bebasuh muntungnya lalu mengisap air di dalam bejana, maka air di dalam bejana itu suci. Nah, ada kau dihukumkan najis gara-gara mulut kucing nang bakas mutanajis tadi. Gitu. Jadi kadang kau dinajiskan kenapa? Itu dia muntungnya benajis, muntung kucing benajis, bakas tikus, lalu banyunya benajis. Cakanya imbah makan tikus langsung manu banyu, itu jelas najis. Ini ada summa gobat, hijrahnya hilang. Nah, di sini tuh kaidahnya idza sabata bihi al ihtimal saqata bihil istidlal. Apabila ada di situ kemungkinan, kan hilang tuh kemana kah? Kan ada kemungkinan ngaran mungkin tuh kan pasti mate amun pastinya sudah minum banyu kan sudah dipermasalahkan lagi. Ini masalahnya tuh ada kemungkinan minum banyu di sungai atau kada, dengan kehilangannya itu, dengannya tulaknya itu, dengannya kada kelihatan mata kita kucing tadi, mungkin itu minum, mungkin kada. Ihtimal sabatal ihtimal, terjadi kemungkinan saqata bil istidlal, gugurlah dengan itu kemungkinan pengambilan dalil. Kada kawal didalilkan tetap mulut kucing tadi tetap benajis walaupun naik tiap ikan melihat sebelumnya itu kucing itu sudah benajis. Nah, ada awak. Nah, gitu kan aku membantah batakon umur haram tak? Ngapang kadinya bang nukar ngapang? Ya iyalah, nukar gayung mandi haram karena jadinya ada kemungkinan bisa cetokannya kepala. Marma lah mau kayak gitu Pak. Apabila kaidah tuh kada nah mentah haram terus gitu gini, nukar kanderan haram kalau tarujuk nah nyala. Betakon umur aja haram dia kalau pindah orang berdusta, kan gara-gara orang berdusta supan orang, gara-gara supan orang berdusta orang, lalu kita nang manapun ini penyebabnya. Nah, lalu haram di betakon umur nang itu hendak merasuk homo maneh bahasa ilmu kasih gitu masuk kaidahnya. Allah ges gini mah wah bisa wilayah mun pak itu jauh-jauh juga. Aku mendoakan di belakangnya. Allah.
Tafaqqah qabla an tar'asa. Jadi Imam Syafi'i itu kayak itu, alim-alim dulu. Nah, hanyar jadi pemimpin, nyar. Nah, buka majelis. Nang alim pada seorang yang buka majelis mesti berpikir di situ ya kalau. Buka majelis berfatwa pulang, sekali berfatwa kayak itu pulang beli maras. Cocok nang kakak sama juga fatwanya dia. Jadi Muhaimin kira berbeda sama yang memuja karahannya, jadi sama sesatnya. Iya bener ya wane. Bismillah. Wa yuqasu, dan dikiaskan biha ala ma law syakka aw raddal ma'u aw yusawbu fal ma'u baqin ala taharati was sawbu baqin ala najasati fi ma yadhhar tarjihu. Seperti ini dikiaskan juga orang-orang yang ragu nih, air kah nang datang mencelup atau pakaian kah yang datang dicelupkan ke air. Nah, ini ada pakaian bernajis, ada air, ujar orang sudah dibasuh mutai. Nah, lalu timbul keraguan, ada air. Nah, air ini hukum asal air suci, hukum pakaian tadi najis. Nah, lalu apabila air tadi lah dicelupkan pakaian ke dalam air, maka airnya mutanajis, terkontaminasi najis. Apabila airnya yang dituangkan, maka airnya suci, pakaiannya suci. Nah, kayak apa di sini? Nah, fal ma'u baqin ala taharati, maka air itu tetap suci dan pakaian itu kekal atas najisnya. Nah, jadi kayak ikame asai pulang, tuangkan air ke pakaian, jangan ini air langsung pulang berdua kulah nih. Jadi ambil pakaiannya, tuang anak di bawah, tuang. Nah, itu suci. Buang bajunya hola. Jangan ibadah dituang di mesin cuci nih, benajis. Orang di kota itu kan kayak kita di sungai ini, maksudnya main mengubah di banyak dua kulah. Mesin cuci kan bebak lah, isi banyu disiram, disiram, jangan ditampung banyunya, jangan ditampung lah. Nah, di sini banyak salahnya. Ada aku mendengar di mandangan, kan papa ini dia ada nih undang, disiram, disiram. Diundang untuk nang penting banyu datang, maka sudah suci ya. Nah, najisnya ke mana? Ainiyah, najis ainiyah ke mana? Kan gugur loh di bawah, kandung ditabi baju, berarti banyu nang datang kembali itu bercampur lawan najis. Nah, ada mau orang untuk kawan kita jalan sana mengirim videonya, ya ulama besar gitu. Mungkin itu kurang sidin kelapahan atau kecapean lah, kurang apa yo, orang pada sini biasanya jelas atau orang apa yo, kurang tambahi penyampaian. Nah, bisa nangka itu tuh matai najisnya najis hukmiyah, najis nang sudah kering, bandanya warnanya rasanya kada ada lagi cuman hukumnya ada, disiram air dalam undam, disiram tapasan dalam undam atau bak mesin cuci, disiram biar aja tertampung, pada saat dibuang airnya, maka itu banyu tadi nang di bawah itu hukumnya mustakmal, kada menajiskan pakaian nang najis hukmiyah tadi. Kalau najis ini yang disiram, najisnya ada meler bercampur najis nang di bawah, banyu datang berkambuh pulang selama kurang daripada dua kulah. Jadi kalau di mesin cuci itu kayak pak anak di mesin cuci, hukmiyah kah atau ainiyah kah cara membersihkannya? Sama nang ini. Najisnya ada atau sekedar bekas najisnya kah? Buang pembuangannya, jangan ditampung. Hidup di keran air, masuk air, siram air. Nah, lalu biar aja sampai basah, sampai rasa kuyup, sekira-kira air nang datang ini mengumumi meratakan najis pakaian tadi, dan najisnya gugur bersama air di bawah yang kita buang. Nah, sampai tabira bisa kita mengira angkat cium, nah asa ada lagi baunya, asa ampih sudah bau hencing, dikumbah-kumbah sampai bau hencing, sudah tutup lagi banyak, hanya ikan tapas pakai sabun, atau kada usah lagi langsungin karena apa juga, suci aja sudah, tapi kada bersih, bau masam, kada bersabun, karena setiap nang bersih itulah kada tentu suci. Nah, setiap nang suci itu kada tentu bersih pulangan lah. Terus kama qalahu al-qadi Majduddin Abdus Salam An-Nasyid,
Wa min amsilati zani ta'arudu fitrati nafsi wa zawjatih fayuqaddamu nafsuhu. Aku ni bermitrahi bini memitrahi laki, memitrahi seorang memitrahi bini. Nah, itu didahulukan memitrahi bini. Ya lah, bini. Karena isar dalam ibadah ala ghairihi makruh. Mendahulukan ibadah nang sunat atas orang lain itu hukumnya makruh. Mendahulukan ibadah wajib nang atas diri seorang kita suruhakan orang hukumnya haram betul. Haram hukumnya. Jangan kisah berkorban. Aku juga kan bapak rela aku mati asalkan ikamnya hidup. Mati seorang, mati soal ketimah. Jadi mendahulukan perkara ibadah atas orang lain itu makruh hukumnya. Contoh seorang sudah di pertama sunat lah. Datang tuan guru nih berulang. Guru pian baundur seorang makruh hukumnya. Makruh. Tapi jarang itu ilmu itu mestinya adab yang diutamakan. Adab didahulukan daripada ilmu. Ini orang kampung yang ada pintar nih dangarakan. Adab di atas ilmu itu selalu dijadikan dalil gorengan jarangan masakan oleh orang-orang yang ilmunya minim. Tayai, jangan tayai dalil. Adab di atas ilmu, adab nang kayak apa? Adab nang kada bertentangan dengan ilmu. Kalau punya adab ilmu bertentangan dengan ilmu kayak Pak, apa harus adab diutamakan? Ada, justru nang adab di atas ilmu tuh bujur, al adab fauqal ilm itu bujur apabila kada bertentangan dengan ilmu. Nah, kada menyarik ilmu, apabila menyarik ilmu, menentang ilmu. Ini konsep di mana nang kayak itu lah. Ada. Nah, kenapa? Dikarenakan adab itu bahagian dari ilmu. Nah, kita menegakkan ilmu itu termasuk adab. Jadi mengkayapan itu jar nang tuhatuk aja di muka, nang alim dari tujuh aja di muka nang buang genal tadi. Seorang sudah terdahulu atau seorang tetap begegana. Nah, karena ikam begana di seperang pertama itu lah, itu hukumnya apa? Sunnah itu adab. Itulah adab ilmu tuh kayak itu adabnya. Orang kada pemikiran adab tuh kada ilmu, pada ilmu tuh ialah adab. Kada beradab jadi ikam dia nang di belakang kayak itu. Adab di dalam sembahyang itu nang mana badahuluan maju sap nang pertama. Nah itu lah, itu adabnya. Kalau mau mantang buang genal apa segala alim besar atau seorang berdudi saka kehendak. Nah, jangan cocok pulang nang datang ini ditarik belakang ikam Jawa bukan ngover dari ini tinjak buritnya apa. Ini ketiwasan, itulah ketiwasan. Tiwas orang berlembat. Jadi begitu babu fadilati safil awal yang lah. Nah, ada babu fadilati adab mendahulukan orang yang berpulang di saf awal ada.